Kościół dziecięcy jest to część Kościoła Dom. Jest to społeczność dzieci skupiona wokół Jezusa, ale także społeczność wolontariuszy, którzy towarzyszą dzieciom w poznawaniu, szukaniu Boga. Zajęcia Kościoła Dziecięcego odbywają się w trakcie nabożeństwa. Jest to niedziela od godziny 11, wtedy kiedy rodzice są na sali głównej. Dzieci mają w salkach dopasowane do siebie zajęcia. Chodzi o to, żeby rodzice mogli skorzystać z nabożeństwa, a dzieci miały dopasowane do swojego wieku treści przekazane i fajny, radosny czas w Kościele. Mamy stałe elementy zajęć Kościoła Dziecięcego. Są to na przykład uwielbienie, kiedy uwielbiamy Boga, radośnie śpiewamy i mówimy, jaki jest dobry. Mamy także opowieści biblijne, kiedy staramy się z każdej opowieści wyciągnąć takie praktyczne zastosowanie, żeby dzieci mogły odnaleźć najważniejsze rzeczy, które mogą zastosować w codziennym życiu, w przedszkolu czy w szkole. Mamy także modlitwę. Staramy się wyciągać zawsze najważniejsze rzeczy, za które dziękujemy Bogu, a także jakieś trudności. Rozmawiamy o tym, że warto przedstawiać je Bogu i wspólnie modlić się o złamaną rękę, o chorobę mamy czy o sprawdzian z fizyki. Mamy także prace plastyczne, mamy zajęcia ruchowe, bo jest to 1,5 godziny, także podczas tego całego naszego nabożeństwa robimy dużo różnych ciekawych rzeczy, żeby dla dzieci było to ciekawe. Mamy także swoje stałe rytuały. Jak dzieci obchodzą urodziny, zawsze to świętujemy, mamy prezent i dzieci zawsze lubią przychodzić, bo mają urodziny, cieszą się, że mogą przyjść do kościoła, bo na pewno to będzie ich święto. Dzieci nawiązują relacje ze sobą nawzajem, ale też z nami, z prowadzącymi. Staramy się też szukać relacji z Bogiem, szukać i pogłębiać tą relację. Zajęcia Kościoła Dziecięcego są bezpłatne. Wszyscy jesteśmy wolontariuszami i wierzymy, że każdy daje coś od siebie. Jedna osoba służy w uwielbieniu, inna osoba przyrządza kawę w kawiarni, natomiast my zajmujemy się dziećmi. Organizujemy także inne wydarzenia dla dzieci, pikniki z okazji Dnia Dziecka i te wszystkie inne wydarzenia także są bezpłatne. W Kościele Dziecięcym służą osoby sprawdzone. Są to osoby, które już są minimum 6 miesięcy u nas w Kościele i służą w innej służbie, czyli są sprawdzone, możemy na nich polegać. Są to osoby, które są nawrócone po chrzcie wodnym. W Kościele wprowadziliśmy politykę ochrony dzieci i młodzieży w środowisku kościelnym. Wolontariusze są przeszkoleni z tej polityki, znają ją i wyznają te zasady. Wszystkie te osoby zostały sprawdzone pod kątem niekaralności. Ja co niedziela bez problemu powierzam wolontariuszom moje dzieci. Zajęcia Kościoła Dziecięcego to nie są lekcje religii. My nie wystawiamy ocen. My staramy się budować relacje ze sobą nawzajem, ale także szukać relacji z Bogiem. Od tego, czy dzieci będą chciały przychodzić do kościoła, zależy, czy cała rodzina przyjdzie. Także zachęcamy i staramy się miło i radośnie spędzać ten czas, żeby dzieciom miło się kojarzył Kościół. W Kościele Dziecięcym mamy 3 grupy wiekowe. Najmłodsza grupa od 3 do 5 lat. Są to najmłodsze dzieci i one dużo więcej czasu przebywają w salce i tam mają radosne zabawy. Średnia grupa są to dzieci od 6 do 9 lat i z tymi dziećmi już uczymy się wersetów, czytamy Pismo Święte. Te dzieci przychodzą też na salę główną na uwielbienie. Najstarsza grupa są to dzieci od 10 do 12 lat. Te dzieci także uczestniczą w uwielbieniu na sali głównej, następnie mają zajęcia dostosowane do ich wieku. W tym roku realizujemy kurs Alfa dla młodzieży. Dzieci są bardzo zaciekawione tym kursem, bardzo im się podoba forma, w której prowadzimy zajęcia, oglądamy filmy, a później rozmawiamy na intrygujące tematy. Dzieci na pewno są przyszłością Kościoła. Nigdy nie wiemy, kto z nich wyrośnie, czy są tutaj przyszli liderzy uwielbienia, czy osoby, które służą w produkcji, a może kaznodzieje czy pastorzy. Natomiast my zawsze staramy się podkreślać, że dzieci już są Kościołem, że są społecznością najmłodszych skupionych wokół Jezusa, a także zawsze zachęcamy dzieci do służenia. Co roku organizujemy kiermasze świąteczne, dzieci przygotowują ozdoby świąteczne, które później sprzedają. Pieniądze, które zbierzemy, przekazujemy na cel misyjny.